Ухтаса юнармеецъяслӧн ӧтмунӧмӧ пырӧдчисны нӧшта 128 ныв-зон. Найӧ сетісны нин кыпыд ёрсьӧг: видзны чужан му, лоны бур ёртъясӧн, вермыны велӧдӧм да спортын, нимӧдны чужан история да геройясӧс, лоны страналӧн збыль патриотъясӧн. Отсалӧны войтырлы туйдысьяс. Вы вступили в более, наверное, ответственный и активный период своей жизни. Ті пырӧдчанныд ӧтмунӧмӧ тӧдчана кадӧ. Та дырйи велӧдчанныд ведны став сьӧкыдлунъяс. Ӧтмунӧмын войтыр водзмӧстчӧны уна туйвизьын, шуам, военнӧй дасьтысьӧм, техника велӧдӧм, спорт. Пырӧдчӧны ставроссияса челядь шӧринъясын торъя сменаясӧ. Тайӧ «Орлёнок», «Артек», «Океан». В первую очередь воспитывать дисциплину у юнармейца. Медводз тайӧ сӧвмӧдӧ дисциплина, отсалӧ бура кутчысьны олӧмын ичӧтдырся кадсянь. Та кындзи ӧткымын вузӧ велӧдчыны пыригӧн юнармеецъяслы содтӧны ЕГЭ серти баллъяс.